إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou konn tre bien, kan enn dimoun mor, nou pe dir enn dimoun, ki li swa enn mizilman ou enn non-mizilman, lefe ki li enn insan, kan enn dimoun mor, kan nou anter li, toutswit, toutswit, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway ver nou pou inform nou, pou averti nou konsernan bann kiksoz, li fer nou kone ki toutswit, toutswit, kouma nou fini anter enn dimoun, ena enn kiksoz ki pe pran plas la. Li pa sa kiksoz ki linn viv, aster linn mor, nou pe anter li pou so lekor al pouri, pou li pa donn loder lor later, pe met li anba later, e se fini. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met kiksoz la koumsa. Kouma nou konn tre bien, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan pe zet trwa pogne later lor sa dimoun ki nou'nn antere la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fas'al lahu at-tathbit." Demann pou li lafermte. Kifer? "Fa innahu al-an." Kar la, la, mintnan, toutswit. "Fa innahu al-ana yus'al." Kar toutswit, mintnan, li pe et kestione la. Atansion, nou krwar, nou ena tandans krwar, nou bliye, e nou krwar ki kan nou mor, fini. Pena lavi ankor. Lavi nou gagn zis lor sa dounia la. Non. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met li koumsa. Nou'nn deza explike, mawt, lamor, se enn moman kot nou kit enn plas, nou rant dan enn lot plas. Al-mawt dan limem, sa si nou'nn deza dir, enn lot mo ki nou servi pou mawt. Parfwa nou gagn per pou dir enn dimoun inn mor. Nou dir, "To kone, entel inn intekal. Entel inn intekal." Swadizan nou pe servi enn mo pli apropriye la. Be intekal an arab ki ve dir intiqal. Intaqala yantaqil. Intiqal ve dir kit enn plas, al dan enn lot plas. Kit sa dounia la, inn rant dan axirat la. Nou'nn kit lavi dounia, nou rant dan lavi axirat la. Savedir ena pou al viv ankor. Kan nou fini viv lor later, indirekteman nou al kontign viv anba later. Kan nou fini rant dan barzakh la. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou? Li dir koumsa, kan nou fini anter li, kan nou fini zet pogne later, li dir, demann pou li fermte aster la. Demann pou li ki li tini ferm, lor ki zafer? Kifer li bizin tini ferm la? Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, fa innahu al-ana yus'al, la, li pou et kestione la, pou kestionn li la. Fermte konsernan ki zafer? Fermte dan repons ki li pou rande. Parski pou al kestionn li la. Ena kapav dir, dan Koran pena sa, dan hadis sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa mem Koran, li dir, "Ma atakumur rasulu fakhudhuhu." Seki le mesaze finn donn zot, pran li. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Seki kiksoz ki li dir zot kite, kite. E Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma unzila ilayhim la'allahum yatafakkarun." E nou finn desann lor twa le rapel. Le rapel se kwa? Se Al-Quran. Kifer? "Litubayyina linnas." Afin ki to met li kler a bann dimoun, to explik bann dimoun. "Ma unzila ilayhim", saki nou finn desann lor zot, Al-Quran, "la'allahum yatafakkarun", afin ki zot reflesi. Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Quran, tou seki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou kom explikasion Quran, se afin ki nou reflesi. Limem ki linn dir la. La, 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 aster la, la, parski linn dir al-an, al-an ve dir mintnan, pa pli tar nanye la. Pa kan ou'nn ale, pa apre enn semenn. Non, toutswit kouma inn anter li la. Leprofet dir, "Fas'al lahu at-tathbit", demann pou li fermte, fer li tini ferm. O Allah, fer li tini ferm. O Allah, fer li rann repons ki li bizin, kouma bizin. Kifer? "Fa innahu al-ana yus'al", parski li pou et kestione. Ki kestion ki pou poz li? Kestion la kot pe poze la? Pe poze dan kabar. Ki kestion ki pou poz li? Nou konn tre bien. Trwa kestion ki ena pou reponn la. Kot li ete la? Li dan vant later la. Li nepli lor ledo later la. "Man rabbuk?" Kisannla to Rabb? "Wa ma dinuk?" Ki to din? "Wa man rasuluk?" Kisannla to profet? Kisannla to mesaze? Kot inn poz li sa kestion la, la, dan kabar. Kot li bizin reponn sa la, dan so kabar. Kouma li pou arive rann bon repons? Li pa pou al dir enn kiksoz ki aster. Li pou al fer enn zefor pou li al kone la. Tro tar la. Repons, lakoz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, demann pou li fermte. Li ti enn krwayan li. Li ti enn ki ena iman li. Pena nanye garanti la. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li reponn bann kestion ki pou poz li kouma bizin. Pa zistwar pou fer gagn somey sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn fer nou konn sa. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala donn garanti ki li napa koz par so pasion. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Seki li pe dir, se enn revelasion ki li finn revele. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kone ki traverse dan kabar. E li'nn fer nou kone sa trwa kestion la pou prezan sa. Nou pou bizin reponn dan kabar. Kisannla? Ninport kisannla. Kot li'nn gagn lokazion pou konn kisannla so Rab, ki so din, oubien ki so mesaze, ki so profet, kisannla so profet? Se lor dounia. La, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann vivan, li pe dir, demann pou li fermte, parski li pou al et kestione la. Fer selwi ki ankor ena lavi pran konsians ki dime pou ariv mo tour, mo osi mo pou et kestione. Mo ankor ena letan, mo ankor ena sans devan mwa pou konn konsernan sa trwa kiksoz la, man rabbuk, wa ma dinuk, wa man nabiyuk, wa man rasuluk. Li atase ar nou lavi de toulezour sa. Dan kabar la, pa pou dimann nou kouma to'nn viv. Lavi eze, lavi difisil. Ki profesion to ti pe fer? Non. Man rabbuk, wa ma dinuk, wa man rasuluk. E sa, li depann kan nou viv lor sa dounia la, kan nou ti viv lor ledo later, nou ti kone kisannla ki nou Rab, nou ti kone nou din ki ete, e nou ti kone Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki li ti ete. Si nou ti kone, nou viv dapre saki nou ti kone, nou pou rann repons, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ena pou rann repons la bien. Allahu Rabbi, al-Islamu dini, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasuli. Touletrwa. Ena ki pou dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li dir, ena pou dir, la adri, mo pa kone. Li'nn viv lor sa dounia la, li pa kone kisannla so Rab. Li'nn viv lor sa dounia la, li pa konn din. E li pa konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pou dir, mo'nn tande dimoun dir sa, mo'nn tande. Me li pa'nn pran an konsiderasion. Kisannla ki pou benefisie? Selwi ki, apre ki li'nn kone, li'nn benefisie. Sa trwa kiksoz la, Rab, din, avek Rasoul. Trwa kiksoz inportan ki nou bizin kone alor ki nou ankor vivan sa. Afin ki, kan nou mor, se sa trwa kiksoz la ki pou profit nou. Man Rabbuk, kisannla to Rab? Kot nou gagn repons, Allahu Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone dan Koran. Kan kikenn kapav dir, vremem li'nn pran Allah subhanahu wa ta'ala kom Rab. Allah subhanahu wa ta'ala limem kone, limem li koze, limem li fer kone. Li dir, "Innal ladhina qalu rabbuna Allah, thumma istaqamu." Bann ki, kan zot inn dir Allah nou Rab, thumma istaqamu, answit zot inn tini ferm lor la. Savedir, kan sa insan la inn kone ki Allah so Rab, ki li'nn fer? Li fer kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn demann li. Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum. E bann dimoun, fer ibadat zot Rab. Kan nou kone Allah nou Rab, fodre ki li akonpagne avek ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum, parski li mem inn kre zot, et cetera, et cetera, kouma mansione dan Koran. Bann ki dir Allah nou Rab, answit zot inn tini ferm lor la. Sa bann la ena bann bon kiksoz ki pe atann zot. Tatanazzalu alayhimul malaika. Anz pou desann, pou dir zot, pa bizin zot trakase, pa bizin ena okenn sagrin, okenn lafreyer. E pou donn zot bon nouvel de paradi. Ki bann? Bann ki kan ti lor dounia, zot inn konn kisannla ti zot Rab, Allah. E kan zot inn pran Allah subhanahu wa ta'ala kom Rab, zot inn tini ferm lor la. Savedir zot pa'nn fer shirk. Zot inn fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Premie, man rabbuk, nou bizin kone kisannla ki nou Rab. Wa ma dinuk, ki to din? Din, ki nou dir enn fason de viv, enn mod de vi. Ki sistem de vi to'nn viv? Kouma to'nn viv to lavi? Enn dimoun, Ki nou dir li pe viv, kan nou dir li pe viv so lavi, se par bann aksion ki li fer, li'nn gagn lavi, gramatin ziska tanto, sa ki li fer, e toulezour li repete, sa vinn enn mod de vi pou li. Dan Habar pou poz kestion konsernan fason ki nou viv. Ki nou dinn ti ete, ki to dinn ti ete, to, kouma to'nn viv, savedir. Nou pou viv dapre konpreansion ki nou gagne konsernan enn sistem de vi. Dan fason viv, ena dimoun so fason koumsa li. Pou li lev dormi, li pou lev dormi, kouma li lev dormi, li bizin ekout lamizik. Kan li al dormi, li al dormi ar lamizik. So fason de viv koumsa. Enn lot li, so fason de viv, kouma li leve, li fini fer lintansion, kisannla li pou al kokin zordi. Li fini prepar bann plan ki amenn delavan, afin ki li eskrok dimoun. E toulezour li fer sa. Se enn fason de viv. Pou poz nou kestion, wa ma dinouk? So repons kote? Parey Allah subhanahu wa ta'ala limem koze dan Quran. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Fason de viv opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, se al-Islam. Al-Islam ki nou tradwir par lape oubien soumision. Me ou pa pou gagn lape san soumision. Kan finn ena soumision, lerla ki nou pou gagn lape. Kan nou finn soumet a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, a se moman pou ena lape. Kan nou rebel a seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, zame pou ena lape. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dina, selwi ki adopte enn lot fason de viv apart Lislam, falan yuqbala minh. Allah subhanahu wa ta'ala dir, pa pou aksepte de li sa. E dan axirat, li pou parmi bann perdan. Kisannla Rab? Allah. Ki din? Al-Islam. Sa din al-Islam la, li ansegn nou pou pran Allah subhanahu wa ta'ala kom Rab. Sa din ki apel al-Islam la, li ansegn nou pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E sa din ki apel al-Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou insan, li ansegn li osi dan sa, sa ki apel din, se viv avek bann dimoun otour de nou. Fason ki mo bizin viv avek insan parey kouma mwa. Sa din la, li ansegne. Sa din la, li ansegn enn koup kouma bizin viv. Sa din la, li ansegn enn paran kouma pou elve zanfan. Sa din la, li ansegn zanfan kouma pou obeir paran. Sa din la, li ansegn dimoun kouma pou viv enn lavi insan, enn lavi dimoun lor sa later la. Al-Islam. E nou pou trouve, nou dir, sak dimoun ena so fason viv. Li ena enn fason de viv dapre so konsepsion. Nou pou viv dapre Lislam si nou ena konsepsion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. E trwaziem kestion, wa man rasouluk? Kisannla to profet? Eski li posib ki enn mizilman pa konn Allah subhanahu wa ta'ala kom Rab, oubien li pa konn din al-Islam, oubien li pa konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom mesaze? Li posib. Li posib. Kifer nou dir li posib? Li depann sa dimoun ki sipoze pe pratik din la, kouma li pe pratik din. Nou trouv enn kikenn ki dir li enn mizilman, letan get so aksion, li pe fer enn aksion ki mizilman pa fer. Ou trouv li divan enn stati, li pe priye. Tou referans, letan nou get li, nou kone enn mizilman, nou koste ar li. E entel, ki ou pe fer la? Kot ou ete la? Ou pa enn mizilman ou? Wi, mo enn mizilman. Me ki ou pe fer la divan enn stati? Li pou dir non, li enn mizilman. Kan li mor, nou pou anter li dan simitier mizilman. Me li pe fer enn aksion par lignorans la. Savedir sa parol Allahu Rabbi la, li pa vre, kifer? Par mank de konesans. Li posib enn kikenn, li dir li mizilman, li pa konn Allah kom Rab. Kan ou tann li koze, pou li, ou a dire, bann dimoun ki paret, ou a dire, bann sin, bann pie, bizin sers proteksion avek zot. Malgre ki li kone ena enn Bondie existe, malgre ki li kone ena enn Allah existe. Lakoz samem Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu." Bann ki dir Allah nou Rab, answit zot tini ferm. Tini ferm vedir, premie kiksoz, se pa donn Allah asosie. Rezerv ibadat pou li. Deziem, obeir Allah subhanahu wa ta'ala dan seki li finn dir nou fer, e nou kit bann kiksoz ki linn defann nou, linn dir nou napa fer. Parey, nou le nou pa le, nou dir nou enn mizilman, nou pe viv, nou ena enn sistem, enn mod de vi. Pran depi gramatin ziska nou pou al dormi. Bann kiksoz ki nou pe fer routinn, eski sa apel Lislam? Eski sa li trouv dan din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir pou insan? Kouma mo lev dormi mwa? Mo lev dormi apre soley leve. Din la finn ansegn sa? Toulezour mo lev dormi apre ki soley leve. Oubien tan ki mo ena pou al travay, mo lev boner, mo gagn lokazion, mo vinn fajar. Samdi, dimans, mo pa travay, mo dormi, la mo bliye fajar la. Din finn ansegn sa? Parski nou pou bizin reponn konsernan nou sistem de vi, ki din nou swiv. Din ki sort kot Allah subhanahu wa ta'ala, ansegne par Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pa ansegn sa. Koumsa, ena boukou kiksoz ki, dan nou lavi, dan nou sistem de vi, dan nou mod de vi, ki Lislam napa ansegne. Ki nou pou kestione dan nou kabar konsernan sa? Kan nou konn nou din, kan nou pe pratik li, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Eski nou pran Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom le mesaze d'Allah? Eski nou pou kapav dir dan nou kabar Muhammad Rasouli, se mo mesaze sa, se mo profet sa, mo pou kapav dir sa? Eski nou ena lamour pou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan nou leker? Eski nou ena lamour pou sa profet la? Eski nou pran lapenn gramatin ziska tanto dan bann sertenn ler nou avoy salam lor li? An pasan, samem profet sallallahu alayhi wa sallam, avan li pou mor, dan moman kot li malad, li pa kapav diboute pou dibout imam pou so bann mousalli. Dan sa bann dernie moman la, li dir bann la amenn li kot bann martir Uhud finn antere. Bann frer ki mor dan batay Uhud. Bann la finn amenn li, an semin de retour, li pe plore. Bann la dir li, "Ya Rasoulallah, to'nn dir nou, to'nn demann nou pou amenn twa la, nou'nn amenn twa, be aster nou trouv twa pe plore, kifer?" Get sa profet la. Li dir, "Mo ti a dezir trouv mo bann frer." Get expresion ki li'nn servi. "Mo ti a dezir trouv mo bann frer." Bann sahaba otour li dir, "Alasna ikhwanuka ya Rasoulallah? Eski nou pa to frer, o mesaze d'Allah?" Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Antum ashabi, zot, zot mo bann konpagnon. Mo bann frer, se bann ki pou vinn apre, pa'nn trouv mwa, me pou krwar dan mwa." Kot li ete la? Li dan bann dernie moman so lavi lor sa dounia la, la. Apre li pou al zwenn bann Rafiq al-A'la, bann konpagnon tre o. Ki swe ki ena la? Li anvi zwenn mwa, li anvi zwenn ou, li anvi zwenn nou tou. E kouma li'nn kalifie nou kom so frer? Mo gagn lapenn pou avoy daroud lor li, pou avoy salam lor li, an partikilie le zour di vandredi. E mo pou et kestione konsernan li. Mo pou kapav dir Muhammad Rasouli. Bann sahaba ti kapav, zot kapav dir Muhammad Rasouli. Sa se mo mesaze sa. Li pa ti kapav blese, zot ti gagn douler dan so plas. Zot ti anvi blese dan so plas. E sitan zot ti kontan sa profet la ki manke dan nou sa, zot ti imit li, ziska mem dan bann kiksoz ki pena tre avek ibadat. Zis dan bann, on va dire, bann labitid. Zot imit li. Eski mwa, mo fer lintansion pou imit sa profet la? Mo fer zefor pou al aprann kouma li ansegn sa din la, kouma li bizin pratik li? Mo fer zefor pou fer swalat kouma li ansegne? Mo fer zefor pou fer ibadat kouma li ansegne, samem din sa, limem ki'nn vini pou ansegn nou kisannla nou Rab. Limem ki'nn vini pou ansegn nou Lislam, ki kalite din li ete, ki kiksoz ki bizin fer, ki kiksoz ki pa bizin fer dan sa din la. E limem ki'nn vini antan ki nou Rasoul, nou profet, samem ki nou dir dan nou temwagnaz, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Nou donn temwagnaz sa. Me ki kantite nou vre dan seki nou pe dir? Eski vremem nou pran Allah subhanahu wa ta'ala kom nou Rab? Eski vremem Lislam se nou din? Eski vremem Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se nou profet sa? Sa nou pou trouv li kan nou dan kabar. Si nou reysi reponn kouma bizin, lerla nou gard lespwar ki nou pou parmi bann, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pou gagn bon nouvel de paradi. E pou dir zot koumsa, gete si to ti mal reponn, ki ti pe atann twa? Dan kabar mem pou dir li la, gete si to ti mal reponn, ki ti pou atann twa, gete ki to ti pou gagne. Me to'nn reponn bon, e sa repons la, li pou depann lor kan nou viv lor sa dounia la, kouma nou azir. Ki nou relasion ti ete avek Allah subhanahu wa ta'ala, avek din al-Islam, avek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li met nou parmi bann ki, kouma limem li'nn dir, "Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya." Ki Allah subhanahu wa ta'ala pou afirmi bann ki ena iman avek enn parol ferm, sirtou kan nou pou dan kabar, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pe met nou parmi sa bann dimoun la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.